Talk ของบ่ายนี้นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็เป็นดีไซเนอร์จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับมิสเตอร์สแตนลีย์ รูอิสนะครับงานของมิสเตอร์สแตนลีย์ รูอิสเนี่ยก็เป็นงานที่แสดงออกถึงความเป็น Southeast Asian Designer ได้อย่างสมบูรณ์แบบคนหนึ่งนะครับในการบรรยายเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าก็จะมีการสลับเป็นภาษาไทยบ้างผมจะแปลให้นะครับผมอาจารย์ภัทรกิจ กมลกิติครับจากคณะสถาปัตย์จุฬานะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินการในวันนี้นะครับโอเคcould you please give me the warm welcome to Mr. Stanley Ruiz from Philippines? Yeah, so my name is Stanley Ruiz. I am from the Philippines. I studied industrial design in the Philippines. It's called the University of the Philippines. I've been designing for the industry for about 12 years now. Since my student days, I've been designing products for companies similar to this, exporting companies, small manufacturers, crafts, small cottage industries in the provinces. So because we have a lot of these back home. Similar to Thailand. Yeah. So each region has their specific strengths, materials. From time to time, I would go and explore what's out there and then assist them. มิสเตอร์สแตนลีย์เล่าว่าตัวเขาเนี่ยก็เริ่มต้นนะครับทำงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขายังเรียน Industrial Design อยู่ที่มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์นะครับคือตัวเขาเองก็เริ่มต้นทำงานให้กับงานคล้ายๆกับ OTOP บ้านเรานะครับคือไปในภูมิภาคต่างๆของฟิลิปปินส์เพื่อทดลองผลิตภัณฑ์ต่างๆตั้งแต่ตอนเขายังเป็นนักศึกษาอยู่ so you said that each region has their own strength. Yeah. Could you please give some ideas about the difference between each region of Philippines? Okay. Yeah. Because the Philippines, as you all know, is an archipelago. We have more than 7,000 islands, and so we have different regions have different materials. So like some would have, like in Cebu, which is like the second biggest city after Manila, they have a lot of shells because they have like beaches and seas around. In Bicol, which is in more like the central part of the country, they have a lot of fibers, like natural fibers, grass, reeds and stuff. So, and then in the north, there's a big like textile industry because they also have different materials there. But From pineapple? We have pineapple, abaca, and some other like raffia, some other palm species. But it depends on the terrain. Like the north has really dry land, so it's very tough for them. So their materials are they have less compared to like say the central or the southern part of the country. ก็คุณสแตนลีย์ก็เล่าให้ฟังว่าในแต่ละภูมิภาคของฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีความแตกต่างกันอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศหมู่เกาะมีก็ประมาณ 7,000 กว่าเกาะได้นะครับในสายตาของพวกเราดูแล้วก็น่าจะเหมือนกันหมดนะเป็นเกาะนะแต่สำหรับเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันอย่างในเมืองอย่างเซบูเป็นเมืองอันดับ2รองมาจากมะนิลานะครับเป็นเมืองที่สวยงามติดทะเลก็จะมีปริมาณของเปลือกหอยเนี่ยเยอะก็เอาเปลือกหอยมาใช้ทำงานได้ส่วนในบางแอเรียก็จะเป็นพวกเส้นใยไฟเบอร์ที่ได้จากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะมาจากป่านสอนนารายณ์ต้นปาล์มหรือว่ามาจากอะไรล่ะต้นใหญ่สับปะรดบ้างนะครับส่วนทางเหนือของประเทศก็จะเป็นส่วนที่แห้งแล้งกว่าหน่อยนึงนะครับก็จะหาแมทริเอลยากกว่าแต่พวกนั้นก็จะทำงานพวกเส้นใยเหมือนกันแต่ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ so all of these factors affect your work and your thinking. Yeah, to a certain degree, yes. Especially it depends on what I'm
designing, or like if I'm dealing with local manufacturers, yes, because first we have to help them sustain their like the business and their livelihoods, because this if you will understand like how this, I mean, each company that I work with, of course, it's a business and it affects a lot of families. Like they like I have this one client which is called Hacienda Crafts. Here, the top right image, that's a lamp made of buri, which is a palm reed. So we use it to make broomsticks. It's one. So I went to this. It's actually a sugarcane plantation, and so in the sugarcane plantation, the men go out to farm, and then the women are left in the house. They do nothing. So to give them an alternative livelihood, the owners of the plantation, they started this craft project. So we use this kind of materials to help them. To provide an alternative livelihood for the women. So yeah, I designed some baskets and lamps for them. What's the name of the materials? This one is called buri. Buri? Yeah, which is I think it's closer to the raffia family. It's okay. Good. คุณสแตนลีย์ก็เล่าให้ฟังว่างานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันมีความเกี่ยวพันแล้วก็สัมพันธ์กับชีวิตของชาวบ้านนะครับอย่างเขายกตัวอย่างเรื่องของโปรเจกต์ที่เขาทำอันนี้เนี่ยก็เป็นงานซึ่งได้มาจากเจ้าของไร่อ้อยนะครับบอกว่าเจ้าของไร่อ้อยบอกเนี่ยคนงานเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็ไปทำงานในไร่ส่วนผู้หญิงก็ไม่เหมือนกับไม่มีอะไรทำเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาคุยกันว่าเราจะหาอะไรทำกันดีก็เลยมีการปลูกเส้นใยที่เรียกว่าบุหรี่เนี่ยนะฮะไอ้เส้นใยตัวนี้เนี่ยโดยปกติสมัยก่อนก็จะเอามาทำไม้กวาด so in the past they use it to make broomstick เอามาทำไม้กวาด Yeah. So buri has been around. I mean, we use it for a lot of things. Like it's like coconut has a lot of uses to. So this plant, but I mean, they used to make like placemats out of it. Like just more basic products, like souvenirs, like But we คือไม้กวาดที่อาจจะเหมือนไม้กวาดทางมะพร้าวก็ได้นะเป็นแข็งหน่อยสมัยก่อนเขาเอามาทำเป็นพวกไอ้นั่นนะฮะที่รองจานทำอะไรง่ายๆ So yeah, so what we try to do is, when we go in and do the product development, we at least try to elevate the like the design, or like improve their products, maybe come up with something to expand their market, open up other like markets instead of like doing just they still maintain the your basic products stuff. is improving quality of life for people Well, as well? I hope so, but I cannot really claim that. I can see that they exhibit it at trade shows like this, and then they get some decent orders, like local and abroad. So at least, at the very least, it generates extra income for them. Yeah. So this kind of work is supported by the government, or is done by just this by is people? private sector. Yeah, private By sector. recycler? Yeah, that's private sector. But what the government does is they organize trade shows like this to help promote, like the companies that do this kind of work. But there's also like regional shows where the government sponsors, a certain region, because in the Philippines we have about 13 regions. So maybe let's say Region 7 will have their own exposition, Region 8 will have their own. So approach นี่ก็จะคล้ายๆกับบ้านเรานะแต่หลายๆส่วนก็เกิดจากในท้องถิ่นนั้นๆนะครับก็ผลักดันให้มีงานพัฒนาสินค้าเกิดขึ้นแล้วก็ government ก็คือรัฐบาลเนี่ยก็จะจัดงานลักษณะเดียวกับงานบิ๊กหรืออย่างเงี้ยเพื่อที่จะผลักดันให้ของพวกนี้เนี่ยไปได้ไกลขึ้นนะครับ
So let's talking about your belief. What is the ideologies between your design in your design that make it this is your design? Okay, ผมถาม yeah. ว่า So มันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้งานดีไซน์ของเขาเป็นตัวเขามีความเชื่อเรื่องอะไรบ้าง yeah, so yeah, I always get this question, but it's a tough one to answer actually. So I mean, my approach is evolving. It's always, but I think at this point, I would say it's more about the fusion of nature and the industry, and also injecting some contemporary sensibility into it. Yeah. So, ครับเขาบอกว่าสิ่งที่เป็นตัวเขาในตอนนี้ในเวลานี้เนี่ยก็คือเรื่องของการผสมผสานระหว่างคอนเท็กซ์รอบๆตัวเขาคือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขากับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเขาในเวลานี้ Okay. You have an example of your work? yeah. So okay. So when I've been designing. I mean, I've been working as a designer for a company since 12 years ago. But I launched my own line in 2008. So this is basically like my earlier works. You can see they're more like found natural artifacts with some industrial type material that's made of rattan furniture and buri. And เขาบอกว่านี่ก็เป็นงานเขาทำงานในด้านนี้เนี่ยมา12 ปีแล้วแต่ไม่นานนี้เองเขาเพิ่งเริ่มต้นที่จะมีแบรนด์ของตัวเองคือ Stanley Lewis Brand นะครับงานของเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากงานซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งซึ่งไปเจอในธรรมชาติผสมผสานกับ material ซึ่งเป็นindustrial material could you please rewind อย่างอัน this is twig right yes เป็นกิ่งไม้ซึ่งเขาเอามาผสมผสานกับฐานซึ่งเป็นฐานทางที่ผลิตแบบกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะครับแต่แล้วก็ยังมีงานพวกที่ทำจากหวายบ้างนะครับทำจากthis is also this is not a twig right no that's It's the man-made. buri that's buri It's buri yeah. ครับก็เป็นงานที่ผสมผสานความรู้สึกของธรรมชาติสิ่งที่แล้วก็ material ในฟิลิปปินส์เอง So I'm just gonna show some of my other works. Like this one, it's a newer collection that I did for a local lighting company called Ascor. It's made of capis. Capis is a shell. Seashell. Yeah. That so อัน we นี้ก็เป็น process it. เป็นงานที่ทำมาจากสิ่งที่เรียกว่าคาปิสก็คือเป็นเหมือนกับหอยมุกบางๆเป็นซีเชลซึ่งแสงผ่านได้เป็นโคมไฟ I use capis to make the patterns. What is the inspiration of the shape It's more like an Art Deco. Yeah, because this company is they're more on the traditional side. So we're just trying to inject some maybe modernity into their product line. อันนี้ก็บอกว่าเป็นงานที่มีแรงบันดาลใจจากศิลปะแนว Art Deco นะครับบริษัทนี้ก็ค่อนข้างจะ traditional ในการสร้างก็เลยลองทำดู But you know that it look like northern part of Thailand lamp. Maybe. Yes. No. It's made of paper. It's interesting. Yeah. Very interesting. So yeah. Show you. Like this one is this is one of the more exploratory products that I did. I basically just covered the monoblock with seashells. Yeah, so I'm trying to work on the archetype and trying to inject some, maybe recontextualize what's a very common object. So the inside is a plastic chair? Yeah, it's a monoblock. So it's somehow trying to elevate the status of a very common item. อันนี้เขาเป็นการทดลองในแนวที่เรียกว่าเป็นการ challenge archetype archetype เนี่ยก็คือเหมือนกับเวลาเรานึกถึงเก้าอี้มันหน้าตาอย่างเงี้ยนี่คือเก้าอี้แต่ทำยังไงเก้าอี้ตัวนี้มันถึงจะมีมันไปได้
ไกลกว่านั้นนะแกนของตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้โมโนบล็อกซึ่งเป็นเก้าอี้พลาสติกฉีดนี่แหละแล้วก็ประดับด้วยเปลือกหอยเข้าไป So after, so it's probably what $40 chair. So after putting all this, it becomes like a $400 chair or more. จากเก้าอี้ราคา14เหรียญตอนนี้ก็กลายเป็น400เหรียญ But that's a lot of work too. So this one is another more conceptual project that I showed in New York. It's so what the brief was to pick up a work at in the MoMA's collection. So I did this work by Felix Gonzalez Torres. It's about 2 clocks. As you can see, I work with I make clocks. So this one is just one of the versions of it. So just to play with like context or meaning and just งานในอดีตของเขาเนี่ยจะเป็นงานที่เล่นกับความหมายหรือว่าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นงานซึ่งเขาโชว์ที่นิวยอร์กเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานของwho's the designer originally it's an artist. His name is Felix Gonzalez Torres. Felix Gonzalez. So what is the original design from just 2 clocks. Oh, these are 2 clocks. Yeah, 2 clocks. That's a mirror image. Yeah, 2 identical clocks, but the numbering is reversed. Yeah. And it's actually the clock doing reverse as well? No, it's just it goes the same clockwise. But well, the thinking behind it is just the title you have to just to put it in context. The title is called Perfect Lovers. Perfect Lovers. Yeah. So when you turn on the clocks at about the same time, so the second hand it goes around like in sync, almost perfect. But after some time, there will be because they don't really go around like at exactly the same time. So one gets left behind, you know. So at some point, it's not perfect anymore. So it's that kind of งานลึกซึ้งมากงานลึกมากคืองานนี้ก็มีชื่อว่าPerfect Lovers คือเขาบอกว่านาฬิกาเนี่ยตอนแรกๆมันก็สตาร์ทพร้อมๆกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่พร้อมกันแล้วเพราะว่ากลไกมันแยกกันนะตอนแรกดูเหมือนจะพร้อมกันดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีแต่หลังๆก็จะพอมันเดินไม่ตรงกันขึ้นมาก็นี่แหละก็คือชีวิตจริงนะครับไม่มีทุกจะมีคนสักคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ข้างหลังOh, it sounds sad, isn't it? It is. Yeah. So this is another work of mine. It's called it's called the rice chair. Rice. Yeah. So I had this once we were tasked to make a seating object in 8 hours. So in a museum. So I carved a block of styrofoam. And then I mixed rice husks with latex. You know, rice husks, the cover, the brown cover. Okay. Yeah. I mix it with latex and I covered the whole thing. And yeah. So อันนี้ก็เป็นงานของเขาซึ่งเขาชื่อว่า rice chair คือเก้าอี้ข้าวนะครับตัวด้านในเนี่ยทำมาจากสไตโรโฟมก็คือโฟมสีขาวที่เรารู้จักกันเนี่ยแล้วก็ถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกข้าวที่หลังจากที่เราสีข้าวแล้วก็จะเหลือเปลือกเอาเปลือกผสมกับลาเท็กซ์แล้วก็ cover หุ้มไว้ so how thick is the layer of the rice it's probably just half an inch yeah ประมาณครึ่งนิ้ว but yeah I did well so this one the concept behind this is because I am trying to propose like an alternative definition of what modern design is or would be in my mind. Because as you all know, modern design is very Eurocentric. You know, it's a European construct. You know, the concept of modern design. So now what would be like Asian design, you know, like, or if you're out of the Western world, what would be the definition
of modern design. So as I don't think we have that defined yet, and even if we do, it's not universally accepted yet. So this is just a play on that idea. Yeah. งานเบื้องหลังความคิดก่อนนี้เป็นการที่เขาอยากจะทดลอง challenge สิ่งที่เรียกว่าเป็น modern concept เขาเชื่อว่า modern concept เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ Eurocentric คือสร้างขึ้นมาจากพื้นฐานความคิดของชาวยุโรปหรือว่าชาวตะวันตกที่มองถึงว่า modern คืออะไรอย่างเช่นอันนี้ขอเสริมว่าอย่างคนยุโรปมองว่า modern เนี่ยจริงๆก็คือเสรีภาพที่เท่าเทียมกันโลกแบบโลกยุคภาษีอานที่ทุกคนเท่าเทียมกันนะงานจะไม่มีแบ่งชนชั้นวรรณะกันนั่นคือ European concept ของ modernity แต่เขาบอกแล้ว Asian concept มันจะมีไหมพวกหามันเนี่ยยังไม่มีก็เลยทดลองทำดูว่าอันนี้อาจจะเป็น approach ของเขาซึ่งเป็นตอบถึงเรื่อง modern concept ของ Asian so can you explain about the modern concept in Asian way Yeah, that's kind of tough because that's what we are here for. Like me as a designer, that's what I'm trying to explore or find out or eventually define on my own terms. I mean, a lot of people say it's all about the materials. You know, like use your whatever indigenous material you have, and that becomes Asian. I don't think. Well, I don't agree with that 100%. I think it's more about the sensibility, you know, like what being Asian is, and I'm not, for one, I don't push it as much as because I also don't want to sound like an insecure designer, you know, like it's just part of who I am. Like if I mean, having been born in Asia, born and raised in the Philippines, so this is especially like. When I was in New York, I lived there for 9 years, so it's always a struggle for me. Like, how would I set myself apart from my peers? You know, so this is one way of doing that. Like, if I make like, you know, like if I use the same processes as they do, you know, as they use like machining, milling stuff. You know, so we'll end up with the same, you know, like similar looking products. So that's what I did. Like I would mix rice with latex. I would pick up twigs in the park and cut them one by one and put them into my อันนี้ก็แบบเป็น approach ของเขาบอกว่าผมถามว่าแล้ว Asian modernity ในความหมายของเขานั้นเป็นยังไงเขาบอกของเขาเนี่ยพยายามคิดว่าทำยังไงมันถึงจะแตกต่างจากอย่างของความคิดของ modernity แบบ European เนี่ยก็หรือว่าอย่างอเมริกันนี่ก็คือว่ามันจะต้องถูกผลิตในแบบอุตสาหกรรมเพื่อให้คนทุกคนเป็นเจ้าของแล้วก็ใช้งานได้แบบไม่มีคลาสนะไม่ใช่ว่าคุณเป็นระดับเจ้านายคุณต้องนั่งของแบบนี้ต้องทำแต่เราพอจะเก็ตไหมภาพของโมเดิร์นว่าทุกคนไม่ว่าคุณจะมีฐานะอะไรคุณก็ใช้ของแบบนี้ได้นั่นคือโมเดิร์นเป็นเหมือนกับแนวคิดของทางการเมืองปรัชญาการเมืองนิดๆถ้าเราพูดกันแบบโมเดิร์นของยุคฝรั่งแต่ของเขาบอกว่าโมเดิร์นแบบเอเชียน่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ sensibility คือความรู้สึกความอ่อนไหวทางอารมณ์ความคิดและอีกส่วนหนึ่งที่เขาอยากทำคือเขาก็ไม่อยากที่จะใช้วิธีการคิดแบบเดิมๆที่เหมือนกับคู่แข่งของเขาในตอนเขาอยู่นิวยอร์กเขาก็ไปเรียนที่นิวยอร์กก็จะมีคู่แข่งเขาอยากจะแตกต่างออกไปทำยังไงคือถ้าบอกว่าใช้วิธีการคิดวิธีการทำแบบของฝรั่งมันก็คงจะเหมือนกับของฝรั่งไปก็โอเคงั้นเราลองใช้แมทเทียลซึ่งบ่งบอกที่มาที่ไปตัวตนของเราก็คือข้าวเอามาลองใช้ดูหรือว่าอย่างที่เขาบอกไปเก็บกิ่งไม้มาลองดูนี่คือสิ่งที่ฝรั่งไม่รับรู้ด้วยไม่เคยทำนะเขาก็พยายามที่จะหาจุดยืนของเขา So this is just a set of furniture that I found on the roadside because we have a lot of this type of root furniture, and then I just refinish them in like candy colors. อันนี้ก็เป็นงานอีกอันหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยเขาก็เก็บเศษซากเก้าอี้เนี่ยจากข้างทางเป็นแบบริมถนนเนี่ยแหละเอามาทำผิวใหม่ cover ใหม่ทำสีสันสดใส So this one we had a show about, I mean, just
basically to make speakers, and this is what I came up with. This So the show is about making speakers. I don't know, not making speakers. So there's this designer Uh-huh. who well, he made a name for himself, but when he launched a speaker like pair, and then he invited a bunch of designers to reinterpret his stuff. Oh. So this is what I made for that show. So it's basically, it's a very raw, like I got a piece of birch wood, birch log. I carved the insides, and then I also used scrap wood that I just found lying around in my studio. It's the sound of nature. I'm sorry. It's not the sound of That's how- nature. is it? Probably. อันนี้จริงๆก็เป็นงานที่ผมก็เคยเห็นในหนังสือดีไซน์มาก่อนนะงานของเขาชิ้นเนี้ยก็ทำให้เขาก็มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ก็เป็นลำโพง แต่ว่าเป็นลำโพงซึ่งเขาเก็บเศษไม้มาทำมันก็แปลกดีในมุมมองผมก็แปลกดี ว่ามันมาเข้ากันได้ยังไง ก็เป็นอะไรที่มันก็โพเอติกดีเหมือนกัน This project is actually, it's a one-off. It's more like an art, It's not like It's real wood yeah. It's not like a production อาจจะเหมือน version. เสียง But- เสียงเปรี้ยจากป่าก็ได้นะฮะ Yeah, but the idea evolved into Ah. this. So now I have this from this, and then now I have this production version, which is speakers made of paper pulp. It's made of abaca, which is indigenous. อันนี้ก็เป็นบอกจากตัวโปรโตไทป์ซึ่งทำมาจากต้นไม้จริงๆเนี่ยเขามาทำเป็นมีความต้องการเกิดขึ้นอยากได้ของแบบนี้หน้าตามันเท่ดี ก็เขาก็เลยทำตัวนี้เป็นโปรดักชันจริงๆ แต่ก็จะทำจาก material ซึ่งเป็น sustainable material คือเยื่อกระดาษนะครับแต่อาบาก้าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยมันคือเยื่อกระดาษอะไร แต่ว่าก็จะเป็นเหมือนกับ material ซึ่งหาได้ในประเทศของเขาว่าทำให้รูปร่างเหมือนขอนไม้ So this lighting collection I did for Hive, which is a local brand, a Filipino brand by Kenneth Cobonque. So this is one of my newer works. It's made of brass wires and with a molded top where a high-powered LED is embedded. Yeah. So you can't really see the light. I mean the bulb. It's concealed. Yes. So I mean, as you can see, I didn't employ any local material here. But I hope I can still translate the same sensibility that I had when I designed the chairs or the Puri lamp that you saw earlier. Yeah, so the lightness, the transparency. So คือแม้อันนี้จะไม่ได้ใช้เป็นตัวกล่องแต่อย่างน้อยก็ยังมี sensibility ของงาน I guess that's about it. Oh, okay. So that's an installation I did 2 years ago at Manila Fame, which is similar to BIG and BIH. These are show in Manila. So they invited me to make an installation, and this is what I did. It's a trip. My idea for this, the idea was to what do you call this? What's the word? It's actually a homage to the Filipino pop-up store, which is this the ox cart. I don't know if you have it in Thailand, but in the Philippines we used to have a lot of ox carts, like a guy with an ox
Yes. Yeah. So this is what I did, and then I just filled it with like. เป็นขายของตามหมู่บ้านก็ขายของที่เป็นเหมือนกับพื้นแต่ว่ามีการดีไซน์เกิดขึ้นเป็นฟิลิปปินส์ในอนาคต so just from the eye of Philippines this is the first time you come to Thailand No, I've been here a few times, but to show my work, this is the first time. Yeah. What's the thing that you think is the difference between Thai designers and Filipino designers? Well, I've only known. I mean, I know Anon. His works I've seen before, but so I don't know a lot of Thai designers. Now I'm seeing them. So I guess what's different is that we, like a lot of Filipino designers, use like natural materials. Like if you go to Manila Fame, like our show, you would see it's like almost like 95% of the designers would use that. Whereas here, I can't really tell if it's like Anon would use some other, like aluminum or some other industrial type of material. So I guess that's one of the characteristics that's different, I think. But it's too early to tell for me. I can't really give that assessment. You said that the Filipino designers is more art and craft. Well, yeah, we do have a lot of crafts involved, but that's the thing. I mean, I don't know if it's just because that's what's available for us, or maybe some of the designers don't really explore what's out there, or we're so used to just promoting the materials that we have that we don't really think about other things. But like me, I'm trying to incorporate other materials. Like you saw the lamps, for Hive, made of brass wires and molded top. So that kind of approach, So eventually, maybe we can slowly, what do you call this? Not get away from the souvenir kind of like tiki tropical modern look, but somehow evolve from it. A parallel thinking would be, okay, if we look at it this way, like Scandinavian design, right? When you see Scandinavian design, it's so clean, and the quality is really good, but you don't see the traces of their Viking culture there, Yeah. So you don't see all this ornate, like like metal work and stuff, but they did have a very strong handcraft culture before, so I guess in the future, I mean, that's what I would think of, like hopefully us Filipino designers can evolve the craft that we have now and then into a more advanced level, and then but still, like I don't know. I mean, do we have to completely break away from the past, or it took like centuries for Scandinavian design to do that? So I think just some food for thought. ตอนนี้ผมถามเขาว่าแล้วคิดว่าเอกลักษณ์ของฟิลิปปิโนดีไซเนอร์เนี่ยถ้าเทียบกับของไทยเป็นยังไงเขาบอกเขาก็ไม่รู้จักดีไซเนอร์ไทยมากนะก็รู้จักอานนท์นะก็พวกอานนท์นี่ก็ดูเหมือนกับจะใช้แมทเทียลอะไรก็ได้นะทดลองแมทเทียลใหม่ๆมีของแปลกๆแต่ในมุมมองของที่มีต่อฟิลิปปิโนดีไซเนอร์เนี่ยว่าถ้าเขาบอกว่าไปงานโชว์งานของฟิลิปปินส์ดีไซน์เนี่ยคุณจะพบว่าประมาณ 95% เนี่ยใช้วัสดุธรรมชาติที่หาได้ในประเทศเป็นหลักแต่เขาเองก็มองมันก็ไม่น่าที่จะต้องเป็นอย่างนั้นไปตลอดอาจจะมองว่าถ้าเราไปดู Scandinavian Design นะ
ก็ไม่ได้แปลว่า Scandinavian Design เนี่ยจะต้องใช้แรงบันดาลใจจากไวกิ้งนะคือชนชาติโบราณเราก็ไม่มีแต่เราพบว่าเขาก็เป็นงาน Art and Craft เหมือนกันเป็นงานหัตถกรรมซึ่งมีความสะอาดมีเส้นสายที่สะอาดตามันเป็นพัฒนาการจากยุคโมเดิร์นของสแกนดิเนเวียนนะที่จากของซึ่งก็ดูเป็นงานชาวบ้านนะที่มีการเน้นฝีไม้ฝีมือทำใช้วัสดุธรรมชาติมาจนเป็นงานที่ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้วัสดุธรรมชาติแต่มีความสะอาดตาแล้วก็ทุกคนก็ยอมรับว่านี่คือเอกลักษณ์ของสแกนดิเนเวียนซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่างานของฟิลิปปิโนดีไซเนอร์ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะอย่างนั้นเช่นกันคือยังใช้วัสดุธรรมชาติแต่พัฒนาให้ไปได้ไกลกว่านี้ในเรื่องของเอกลักษณ์หน้าตาต่างๆเพื่อที่จะแข่งขันได้นะครับโอเค thank you very much for Thank every you. ideas Thanks. มีคำถามอะไรจากท่านผู้ฟังบ้างไหมครับ any question no question okay you are welcome to see Stanley work in his booth over there นะครับท่านสามารถเข้าไปชมงานของ Mr. Stanley นะครับที่บูธแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยในเชิงลึกเกี่ยวกับงานของเขาได้ที่บูธของ Mr. Stanley ครับโอเคครับก็ขอทุกท่านปรบมือให้กับ Mr. Stanley กับงานของเขาอีกสักครั้งหนึงครับ Thank you. Thanks for coming.